fa malor fa totoa fa malor folau ina utato tonu manuia mai le taunu unga fe a manga luenga le ngata le stona ai ia o fa pe fo ni va so atoa malo lava folau malo le ngalu rue malo fo le tawatai as fa popongo fo ni pokala me su lama e pe no masani ile afia fi male afia malo no saiti malo sai le fanu ia tato maftang masan doi ia to ya so ni va yaso ia fa malo ngalu mai lava ia tila to no supo e moi fatuang oi e fai mai to na ia mata ia barato sau sul market malo lava ele fai ngofie ia wa sole tailo i fol tapenango fa pui pung pi tu so tapenango melore o fa pusala sa ole parpala mai au ia so to ngala au sa Orka pisia marka makora kulei ya vaya ya fai se silo pokala mere awala ni mali no kulei si fasingo kia uru ya ka pisi okay lo sume cosa solo ele ya mase me mo mai mele le kilo ya kasi nga ai mali le ma ya lo pokala me las official yo sao naitina kau mafu ya rio fatu masang fatu masang langai ole le va le yo ya ol menga le ka kau mai kele o se me pasi mai lu mama ma ele kau yesu nga ko se tele ai ma se atina estasio yo e o kam so ma kam lu fu se la no se la ngonai ya so ye ya akelo kan ol mo kon le ya mo va o so ia o ke le mala ya kapila ke mal falo rus ya no inga ia fa o le tina e ana sa o fa fita udila ya wa sa o le anga o o le tu sa fo manos e mano la balon sa malo e la tu sa o sulvao la tu sa nga ile tai e bese la vota pena nga mola spa ia tai au malo fa to fa malo fo ta po inga ne ta to tausi mo ta malawa a pe fo le mapu fangalele ngata ilea fa malo tatalo ale fa ngalwe ngata tofi sos fa ta fa taulang ya wasanga fa manwe na ile fa tinonga o fe au matiu tela tu fa malo na yo tato muto taus mauta malawa ya fa pe foi le map fanglele fa malo to mai tai sa mala to foi au nanga ya wal to to ina na yo tato matua wa to va atu map fanglele ya malo lava ia fa malo tai ole atunu fa malo le tau malo ana masio forso to fiam on fatua ia fon fetalai malo official fono fam sili malo official fam slong o fiong to mai palmia malo ka peneta filfilia ia fa malo foi vai ang fa mai lua ni ngatul fatu to le tu sa mutasi ya fa pe foi ba fa pupuia ya tau tangata malo la volta watai fi abnga luenga leva yaso ya fa pe foi fa nga solongo o road show ba fa yelua la tu fa la wilo ya ma fa la wilo foi la tu na tau ya wale fa nga palo tala titi mol vas fo fa malo i supermarket e fale oloa o company ma pisinisi e wal tau to ino ta tu tunu le ni aso me se lavo fa nga fa tau ya ta penaile aso pa ya ta ya malo lo sai malo fa to fa malo ne ta tu pa anga pena ele kama mtangal we mo pisinisi ala mu malipa e fa pe for company la so was ona ya ta tu pa anga ngalelia o lo lango ina ta tu pokalami ya ole la se atu sunga ya hims ya mai fusta tu fa malo stino ya fa nga yu fu le tino ne fiafi ya me se so fu malo loina tali mai fa on ma tanga pokalami ole sulo lama
part of the upper body. This legs press fully. Same as here, legs fully. There's a stiff arm fully. The whole upper body. Whole upper body exercise. 10, make it 10. 7, 8, 9. Okay. That's it. Yeah, swap over. Okay, this is all upper body. You want a long part. And make it a fully long part. Okay, you will still on the upper body. It's a different shape. That's for the behind the back. This for your lats. That's for your triceps. So you can see upper body. You've got to have a good upper body. The leg, the upper body. 10. Wow. Okay. Agostino Urola. Exercise is life. Ia le la whaika ko luka maiki mo ingi maka. Yesu, whātai mo mea au whai mai. In your name I pray. Amen. Amen. Mom? Where's Dad? Hey! What are you doing? Lama yan na in. Wala ka na whakoi. Sorry, no nga le ke fa mo le finya sa uyu. An, te vakani. Saule vai vai ua ona ho imea e ai ua e sausili i lo une tangata vai vai ai te le fau fau e te lei sau tau aso mai o a ulama o te mau e le suia e o mai le fava vau a fai ta te le toi fai lo ai ilene o la gani ave maue ave maue o no fa o totoe ave maue ave maue o no fa o totoe se mea whainga nei o langa no whoanga sala te a o ma fau fau si a u whanau ua matutua I don't know about all that u feelinga ua mauai na ole tua
te whaamasino I nā mai A whai ta te le toi whailo ai I le nei o langa nei Ave Maui, Ave Maui O alofa o totoe Ave Maui, Ave Maui O alofa o totoe Ave Maui O alofa o totoe Malo whaftai, sunga ahim smole tātou whamalustino. Le tātou te iei lawa I le apapori. Ni whātāua fwoi o le Oe tauan pāleni ia vai. Ia pāleni fwoi lunga whatawhata ma lima. Ka asorunga I Tāwa. Tāua. Tāua. Ia mese la to tele loe. Mo whātutunga tā. Ia awale pāleni alpito lu. O va lo tu sole era I titi alta sole mo whātutunga tā le sole. Bala ia. Ai ole fautuanga. Sui for whamalustino hims. Sui foi te sila mai mo ia fatai tai foi ona fa tino ia fa malostin ia te la ngona foi ni matanga fie swinga I lo so fu manolo ina fa manolo ne tatu paanga a malo le toto ali ma le sape la to foi tau tu ma le onanga ia mesia ni vai tau ia sa ni mo la ngato ngata foi lea ia o le PSL la to foi tau tu ma le onanga ia le ngata ini surprises mo fana ia fa pe fo I le tu fitala ia sengi Malhanas fa malo fo le Island Rock Uncle John yoi e mani so to pa o offiso fainga faiva ia falolo fa toanga Tisan o le Nissan ia o leota ma le Sivafi ma le lanto fo tautua o le mtanga luenga o ngalueng tele malo sila pa ang tatu wala to le fai foi na sume tu mata wow ya wa foi lang ino ni so tatu po kalame pa malo le mtanga luenga so fo malo loina ya elo malo lo la ya mai la voltu ino tele la so nafi ya la te lo la ya ni si le fai tu ya la ya la wo fai tu nei ole fa manatu a fai wo mano ona fai lau tui teu le leo pe patui ile nei teu to e tapa to I te mulmul ya lawa ma fana mai tono tai nafi ya teu le pe patui mai taua yo e taua tele lo pe patui ya awafa ba maunga mai se ia fai mul ma fautuang awale al fuole si mal pe patui o lesi ai lo si mi matua onon pe patui ya awale al mo si mi laititi na nga isi tau sanga na tu silungo patui o e maua e fi wa tamilo e maua fai foi le maua ila lo ni na mo mai lunga I lo fa maon ya al fautuanga man fa malo ya ile tatu o tunu nes fa malo I fai pese mau fai pese ne fu banga I mai ngalwengo ne fia ya watu ya mesela o la to la ta pena ya pese mo fa ngata ulanga tayo ya malolon sai lesi le ta ulanga silion taulanga pese awai ele ngata e tau fai ngalu lu mo la fai pese ya le o fo tatu leo e fai mataulanga
ina ia mali vi ingole tu malolo sai fa malolo fa to lela me momenta to tunu vi ingole tu am pes senga falangang awali tato maftanga nefia
ke a mata i le atua o le taeao ia tau foi ona tatou faiu i feʻau magaluega o lelei aso ia le tatou tapoiga masagi na u taepega mai ai le susuga le aosoasoani ia fotele sa tiu mai le kalesia fakasā i musumusu ua le seu folofolo mo i tatou e tomu tauina ai foi le tatou savaliga ae le gata i le faiuga o leneva e aso ia faapea foi le tapinaga ua le sa patupai o le atua taeao ia tauina faapaiaina i le atua lau mai mo faafofoga i le tatou tapuaiga lenei fiafi taliu mai faauau tatou pokalame na le tatou mafutaga i le sulologa Samoai, mapumai se o tato mori la au fonga. O la tato tapua i le atua. Tau te leo ilo ea o le malu o tau o le atua. O lo nofo foi le anganga o le atua i tutonu ia te o tau. A fai e wha le anga se tasi le malu o le atua. E wha le anga ina le nata ngata le atua. A wai pa ia le malu o le atua. O tau lava ia. Hei o tātou te talo mo le anganga pa ia. O mapu mai lo watu nui whia mga luenga lo mātou wali le nei aso. Ai o mātou whaia le tapo inga ma le sauninga vi i ai lau o fio whaftai ai lo wanga le le. Ai panga le lo mātou wali e. Lo mātou ngao ngao i ma lo mātou le ato toa. Le mātou walau le la wa fio tamā. E awina mai lo nganga pa ia e tei tolu aina i mātou. Na ia mātou whai aile nei sauninga. Le awa malimi ngau tau ai. Ia maua le vi inga o la wa fio. O le mātou talo lea. Ala lava ia Yesu Keriso. Amen. O le whaitawina o le afionga pa ia lo tātou tua. Tusi whaitau mo le nei afiafi, o maua mai lea le tusi mo mua Paulo e kalesia e kolonito, i lona mta upo e tolu, whai upo se fulu se ia o luosa fuma tolu. O le a o whaitawina ni whai upo. Whafafonga maia, ia fionga pa ia alo tātou o tua. E tusa ma le alofa le atua na fo ina mai a tiau. Peo se autu o tufunga e poto. Na autu o le whaavai. O le tasi foi o lo atiai. Ai e taito tasi mwhai tete pe whape wheo na atiai. A waile ma whai e se tasi o na tuu se isi whaavai i le ua uma o na tuina. O Yesu Keriso lea. I lunga o le nei whaavai. A whai atiai ai e se tasi i le auro, le ario, le mataua, le la au, le wawhali po tangutungutu o saito. O le a whaalia ngā luenga tangata taito tasi. O le a whailo fo i le aso, a wā le a whaalia i le afi. O le a tofo ina foi, ngā luenga tangata taito tasi. I le afi po whapefea. A whai o le atu maule ngā luenga se tasi na ia tiae. O le a maua ia le tau. A whai o le a whaamuina ngā luenga se tasi. E mai maua na mea pe taiane o le a sao ia a e pe o se na ui mai i le afi. Tau te leo ilo e o le malu o tau o le atua. O lo nofo fo i le anganga o le atua i tonu ia te o tau. A whai e whaaleanga i se tasi le malu o le atua. E whaaleanga ina le nātangata le atua. A wai pa ia le malu o le atua. O tau lava ia. Ia whamanu mai le atua le whaitawina o la nāwhionga pa ia. Tu mawat pe a te ialo na malu malo na viinga. Nei masu malava se ia o le whawa. O le launga le suafo le atua le tamā. Le atua le alo. Ma le atua le anganga pa ia. Amen.
O ua mai le fuai upo e sfuluona ma sfuma fitu o le tusi mua kolonito. Le kalesia kolonito lona taupu e tolu. Fuai upo sfulu se o lusu ma tolu. A wase ta yala fale anganga mo i tātou Samoa. I le nei afi. I le tusi na faitawina. E whaapea lona toi faitawina. Tau te leo i loa ea o le malu o tau o le atua. O lo nofo fo i le anganga o le atua i tonu ia te utou. A whai e whaaleanga i se tasi le malu o le atua. E whaaleanga ina le nata ngata i le atua. A waipa ia le malu o le atua. O tau lava ia. Manatu au tu o mawhauwhaunga le nei afiafi. O le malu maluola. O le malu maluola. A living temple. A tātou to e tepa mawa ai le amatanga o le fofuanga o le langi ma le lalolangi. I le to i lalo popo le tangata i le angasala. Ai lei mawhai o na avesi ai le sila o fofonga alofa o le atua. Ia i tātou lan tangata na whai. A wā o le tau alunga lea o lona finangalo pai. E ui ala o le tangata ma lona sio manga o aso o solonga manuia. O aso foi o whaalele lei lana au nanga i le atua. Peitai. E lei vaea i le whalau oto le alofa wha mauni o le atua e lan tangata. Na la osi whiangai. O ala foi o le tangata. E le o ala i o le atua. O le vaai foi o le tangata. E le tusa lea mal si le whanga pa i alo tātou ta mao le lang. O lana tō wha foi. Lana tō wha lea whale anganga le atua. Na ia ta pena ai le tau langa tūtasi. Ina ia toi mausali. Ma toi mau ai le mafutanga ai tātou. Malo tātou wali i le ola e whaawa. I le foi upo a vea ma whi au tau mori o le tala le leile nei a fiafi. Tau te leo i loa ea, o le malu o tau o le atua. O loo nofo fo i le anganga o le atua e tutonu ia te o tau. A whai e wha le au ngai se tasi le malu o le atua. E wha le anga ina le nata ngata le atua. A wai pa ia le malu o le atua. O tau lavai. A le manatu au tu o le whiau o le tala le leile nei a fiafi. O le maluola. O le maluola. A le taiala le mta aupu le nei e tolu pei on tātou whaso ai whale angangai whapea. O whai whiau. O le au whainga luenga i la tau o le atua. E moni ima wha maoni le fuai tau. A wao i la tau ia o suri vaia ia o le atua i le lalolangi. A lea o lo wha maota le maluai i lea fioanga. Ma lea fioanga. Ina ia tapue ma whawhanga ina le lafu moe. I le soifua ma le ola whale anganga. Ina ia tupu maola le finangalo le atua. I loto ma finangalo. O mausari ele soifua ma talitonu ma le whātua. I le atua sirisides. I le foi upo se furu o le mata upu o lo tātou mawhawhau e whale anganga le nea fiafi. E tusa ma le alofa o le atua na fo ina mai a tau. Pei o se au tutufunga e poto. Na au tu le whaavai o le tasi fo i o lo atiai. A ia taito tasi mwhae tete pe whape whea o na atiai. O whaafitai paulo i le atua o no le poto ma le ata mai o foai mai. O foai mai a te ia. O whaatusa pe ia o se taitai. Po se au tutufunga poto. Na ia whaia le whaavai. A loa popo e foi le apostolo. Ia taito tasi. Ma whai tete pe whape whea. O nā tia. E manino le leile wa ai whale anganga paulo. E le o se whaavai e whaia e rima. A o le whaavai o le soifua ma le ola whale anganga. O le tangata. O lo popo e le tahaufi o paulo. Pe whape whea. Na ofi, matalia ngofi e le alofa o le atua i loto, le ofi o le alofa o le atua i loto ma finangalo o tangata. I le kale si e kolonito, ma i tātou fo. A wai le mawhai e se tasi,
ona tu se isi whaavai I le ua uma ona tuina o Yesu Keriso lea. Le whaavai lea o lo vai iai Paulo. E lai se isi e mawhai on si se tā. Pēna te suia a wao le whaavai papa o lo mawaa o lo mua au mamuri au I lo soifua ma lo wola o Yesu Keriso lea. Le Yesu Keriso lea o le malumalola I te tonu o ainga o nuu o e kalesia ai mese ai sa mo malona whainga malo. I lunga o le nei whaavai a whai a tia ai e se tasi I le auro, le a rio, le mata aua le la au, le vau whali po tangutunutu o saito. O mea la ia a whai tātou tituina pe whaupopo, pe teu ai fo I le whaavai. Ia mauti no le lei lau whafonga anga Samoa. O mea na whato sina. O le ato e se ei lo soifua sa idi le atua. I le nei e fiafi. Malona fina ngalo pa ia. Awa nei ngalo ia I tātou le fe awa le tala le lei le nei e fiafi. Na ona toi wha manatu atu. Ina ia pale la e ina ai. Ina ia pale la e ina ai tātou I lo soifua tali tonu. Ma le whātua tua wha maoni I le atua. Tau te le oiloa ea o le malu o tau o le atua. O loo nofo foi le anganga o le atua I tonu ia te utau. A whai e wha leanga se tasi le malu o le atua. E wha leanga ina lona tangata I le atua. A wae pa ia le malu o le atua. O le wha vai o le anganga o le atua lea. O loo nofo I tonu ia I tātou. O le atu lunga leo le apostolo. Nei se le ati nga enga. O le whaavai nisi tangata. Nei I ati ae whale tino. Pe o auro, le ario, le maataua, le la au, le vau whali matunu tua seitu. A wā o mea nā, o mai leia le ali o le lalalangi. Ina nei whaatau a soina, la tātou ai whale anganga. O mauti non le lei lava e Yesu, o Yesu Keriso la. O ia o le whaavai papa, o lo nofo I tonu ia I tātou. E pa ia le malu le tua, o tātou la. Mana tua I tātou, o le malu ola o le whaavai, o lo whaavai ai o tātou ainga, o nuu, o e kalesia, ai maise o tātou atunu pele Samoa. O lo whaavai le tua Samoa, o le malu ola. O le tua lalo o le tala leile nei a fiafi. Tu ia le fefuri tuai. Ia maua le whaamangalo ai. Ia whapa ia ina o tātou tangata. A wā o le malu I tātou. Whetalai lava Yesu Keriso, ai le ia fio e wheloa I malonta mai le langi. O te awina mai lo wanganga. E taito lua ma o tou. Wā o ia lava, o le malu ola. Ona o Yesu. Amen. Tātou pese le vi ingo le tua. O sauni.
tātou whaamaulalo I lumo le atua ala le tatalo. Le atua silisili e se lo mātou tamaha. Wa mapu mai lo atu nui fi au mga luenga sa whianga iai tai maleuta. Ole ala lea ole. Vivi I ma whawhitai al whaisalamo. I la wa fio. Ona o lo walofa ma lo wanga le lei silesi. Awa wa tala mai le langi le pa ia mal malu silesi ese o lo mātou wali e. Wa whai lo fo I le vani mo ni mo ngaluenga ma mana o wao. Wa whelo ai a inga na vala vala I whi au mga luenga whanau fo ina I aong. Ai le ngata I leo tangata malana sa whenga I ai le aso. Wa mo watu le malamalama ma o le au fitia fo I mātou le pōri uli ma le pōnisa. Au le alofo la o fio lo mātou li e. E te leo tu la fo ina lava lea ia I mātou. Lo mātou ta mawhawhitai la o fio le ola male malosi o lo e mai o mātou tangata. Lau me alofa foa ia I mātou le poto le mawhawhau le lei ma le whautauta. Ina ia mātou lo on sawa vali pei o lau finangalo lo mātou tua. Ai alo wanganga pa ia o lo mua amu muri aiwa e mātou. Ta iala lo mātou wola sa idi la o fio ala lo mātou wola whatua tua. Lo mātou ta mai. Whawhitai tele lo wanga le lei. Wau no I mātou man whalawe lawe. Po se tala vale I whalonginga. Tele o ainga tono lo mātou atunu. Nau le leo lava le vi inga I whaleo I ate oile nei tu la fiafi. Whanene ina lo suafa pa ia ma lo suafa manu malo. Awa o la o fio. O le atua soifua. O le atua o ananafi, o le atua o le so, o le atua foi e lua. Mātou te o atu lumo lau fio le netu la fiafi. Ia e whawhitai am whawhitai e pelo wanga le lei. Whawhitai lau a fionga pa ia. O le sulu lava lei o mātou vaimal malama I o mātou wala. Whaatonu folau lo mātou wola, whaatua tua lo mātou lie. O lo whaatonu mawai mai, ma whaapoto ai mātou lau a fionga pa ia lo mātou tua. Whawhitai le tua mea uma wa e tāpina ina mo I mātou le nei aso. O mātou vi ia ai lau a fio o le tua anga le lei. Alu tau langa na e te tāpina ina e ale lo walpele o Yesu Keriso. Tu mau ale vi inga. Le whaamanu ma le whane tanga I lau a fio. Nei maso o malava se I au o le whaavavang. Pangale alo mātou wali e. Tali tonu lava le atunu o se atunu o sala. O se atunu furitua pe I lau a fio. Whai lava le langona o tangata lava ia malona I loa. Ai whangalo ina ai o le tuanga le lei ma le tuanga lofa. Lo mātou ta mā. Se e whamangalo I ai mātou. Tofu tangata mauna se, tofu tangata mauna whale tonu. Tu atu I lau fio o le tua whamangalo lo mātou ta mai. Se e whamangalo lo atunu. Whamangalo I taitai o le nei atunu. Whamangalo I taitai o e kalesia uma I tonu si o mātou atunu. Whamangalo ia I mātou umalele ie o tangata nu o si o mātou atunu. Mātou te wala au e ala ilo wanganga il toto pa ia o lawa fio na malingi lunga sa tauro. Tanu mia o mātou sema mātou wangsala ta fuolo sa tauro. Alon toto pa ia ina ia whama mama whamangalo inai a mātou wangsala Ia le tuai o e lava o le atua whaafonga talo. O le atua te tali mai o mātou manao. O le atua foi e te whamanuia I ai mātou. Whamanuia lo mātou li e. Nei whainga mālo lo mātou atunu. Ia mau pele tō vai. Ia lava le on sai ma whaatua tua ma taulo le whamoe moe. Au wale taita ina o si o mātou atunu. Tai ma le file mu. Tai ma le... Ina ia maua le ola whaal whani. Tai ma le alofa. Awa o lo fina ngalo le alo mātou te mā. Whengai e foi o nai e whanau o le mātou atnui. Su e ngā whai o le nei tausanga. Whaamanuia lau o fio ia te I lātou. Ina ia tau lau o lo lātou whaamoimoe lo lātou wola sa ili. I le poto sala lau.
ia maua ai le viiga o lauafia o lo matou atua matou te valaau le lia i laufia o faamanuia i lau le auaunaga lau ekalesia le tv o loo fasalalauina ai lou finagalo Samoa atoa ma le tafa lenei lalolagi o loo latou maua mai lenei fasalalauina ia mana lava le upu folafola lauafia o ma faamanuia iā te i latou matou te valaau le lie o ai o fia maua o manuia lenei tulafiafi a apa atu lauafia o iou aoaga lelei o ai foi o maua i mai o le tino i aiga po mao tagasagasi ia faapena lo matou tamā pai atu o ao faamalolo iā te i latou Wai le malosi le tino le poto ma le mafaufau lelei o latou tagata faafoisia le malosi ia te i latou matou te valaau tamā i laufio i lenei foʻi tulafiafi ia iai le aga lelei o laufio se taimi o le poe malōlō atunuu lago maluina e lou agaga paia le faigā malōlō alafaʻi le aso muamua i le alofa ma le aga lelei o oe lo matou atua faafoʻi ai le viiga i laufia o le matou tatalo lea tamā faatasi ai mamanaʻoga lila o tagata lava ia ua uma ona e silafia faia lava lou finagalo ae lē o se matou ola faatau anau so afo iesu ala atu ai la matou tatalo amen. Ua whaafonga le langi le taulang whaaftai ma le taulang osi tātou te whaamanuina ma whaapale le atua i lona vienga o na o lana tausinga i loutou soifua le ngata o manuia whiau ni aso a whapea fo i lana taita inga malu i loutou soifua ma so mātou wola i whiau o lewa i aso o le ngā whaaftai tele sungla so soani i a whate sa tiu ia male ka le sia e whakasa ia salimu musu musu mo le tapo inga mātango fie ia maise o le whiau o forosia le tala lelei e tō matau ina ilo tātou soifo whātua tua o le tatalo ia aveo se whatu e le ngata e pa o le lelei ai e wha mo ia tupu maola ia mafua mai ni fua lei ia wā tātou sabalinga ma le wha manatu tāu ia maise o le tā pena foi le atunu wale sa papaia tai au ia fai le sa wha isa le amtanga lewa yaso mal fai un lewa yaso ia loa mol mal fi au mutato nia fia o le on sa ila lo tele ia lo mona ma moi le tua fa moi le tua ia tau man ia foi fi au mangal venga peole mnato tu le lastofi le final tu lastofi au no ma le tua e fa tau va me lastofi le sa al tu lastofi o tau foi la tatu fa moi le tua ia wa le ile tu mai tatu ia fatau va me o mai vai malo whaaftai mo le whiau ia o leu tāpena mai ia whaafifianga whaaleanganga ia e sanga tau ai le whiau o le tala lei e peo na tāpena ina mo le ne whiafi smele mai
ia onisi na o fa'afiafiaga fa'aleagaga e pe ona mai mo mai le tatou atunuu ia o le fa'amālō ia inisi o matagaluega e pe ona ai le matagaluega o leoleo o le New York fa'apea fo'i i le tinei mu mālō le tautua fa'amālō lona sa'i tautua na le saoga le mu ia e maiso i latou uaga i fiafiaga o le afiafi ia se tautuana o taeao le asosa so le taulava ona tatou ō i le lotu ono aso le vaiaso ia e fa'amanatu ma tatou ua i galuega ma fe'au o tagata lava ia tasi le aso fa'apaiina tatou te tulivae ma fa'atai le atua fa'afo'i lo le viiga lona uiga ia tauna tatou tapena fa'aleagaga afai fo'i e aga e manatua e fai le lotu usu le umu matulaga apena ia e tau ana usu le umu awa le umu na e fai tona i rau awa e le pe a le e inu le po pe tafau le po nani ia ona on tona i lai e tau lava ona usu e fai le umu le taeao e awa foi se tau singo le auli ia on tona manai matua manai whana ioe o le tāua le nā tatou tapena fa'aleagaga ia mai so la tu nei tapena i fainga taulanga taeao ia tautuana e tapena fa'ale mafufau le ngata iofo lo taulanga ia e tapena ma le loto atoa ma le tagata atoa ia e ofo mo le galuega le atua a le la mai mo mai tatou turu ini se fa'asisilaga fa'alau tele o faitaunu mai po kalame o le sulaulama sumele mai. Notice from the Office of the Clerk of the Legislative Assembly, Parliamentary Youth Program, Tuesday and Wednesday, 14-15 of December 2021. The Office of the Clerk of the Legislative Assembly, in partnership with the United States of America Embassy Office in Apia, will be hosting a Parliamentary Youth Program on Tuesday the 14th and Wednesday the 15th of December 2021 at the Parliamentary Precinct in Mulino. The Parliamentary Youth Program aims to inform youth participants about the inherent functions of Parliament, the role of members of Parliament, and the functions of parliamentary committees. Participants will also have the opportunity to observe parliamentary proceedings. There are 150 openings for participants between the ages of 18 to 45 to attend the two-day program to be held on Tuesday the 14th and Wednesday the 15th of December 2021 at the Maoto Tofilau Eti Alessana building in Mulinu at 8 a.m. Participants wishing to attend the Parliamentary Youth Program are requested to contact the Office of the Clerk of the Legislative Assembly to obtain a registration application, and for further details on participation requirements, please contact Tupua Siosi Fuifui, Le Malu Ruta Masina Lupe, or Mele Malama Lofi Pipali'i of the Community Relations Services Divisions on telephone 21811 or 21812, or email tupua.fuifui@parliament.ws or ruta.masinalupe@parliament.ws or mele.papali'i@parliament.ws. Thank you, signed by Leatisa Witime Tala, General Secretary, Office of the Clerk of the Legislative Assembly. Ia nisi na fa'asisilaga fa'alau i tele pe ona mai mo mai le atunuu ia wane vaega o le tatou pokalame ia manu e tele ai latou fa'amanatu soifua. Happy birthday to you guys and us. Ya, manu e tele to soifua le aso na to fa'amanatuina soifua ia fa'amanuia le atua na o fa'afataisili lava na fa'afetai le atua i le ola ma le malosi o tatou aulia mai le lenei aso fa'apopo i aso tele o tatou ae fai ma lela tapena le sunga fefeau te o tatou fa'alogologo la aua le tele ao taimi e tomumu ana fefeau i lou leu a le la tatou fa'alogologo ai si pese o to'atasi la le fefeau pe sa'o le fefeau pe sao a le la saunia le fefeau ia tatou pese mule atu e matou alofa'aga mo latou fa'amanatuina o latou soifua i le aso ia o le tulaga pe o le saunua suga le fefeau le sa'olele lava ia ae ona o le fa'afitau o le agalo lona tapisi i fana ia o toe paua leo le toe o leo pese o le faigataulaga taeao ia ae momole atu o matou alofa'aga fa'amanuia le atua fa'apopo nisi aso tele ia auā ia fa'amanatuina o aso soifua ia o le latou fai atu se pese momole toe alofa'aga lenei alaata latou uma lava o fa'amanatuina aso soifua i le aso
Manuia to waso whanau, manuia to waso whanau, manuia to waso whanau, manuia to waso whanau. Happy birthday to you all, happy birthday to you all. Happy birthday, everybody. Happy birthday to you. Hip hip, hip hip. Ya manu ya telea o tu waso soifua ile so. Amnatu ya o tato se mai le tawalunga o maftanga al pokalame o le sula ulama ile ngata le ne fiafi. Ai fa afte tele tato maftanga ile neva ya so atoa. Faaftai ya mafutamai ya mese fo ile tato mafutanga malol fato to if amanga luenga matute sa fenga el matu tu lalo mal fautuanga tautu nal sa ngale mo le ne fiafi a mese le ngatu la sopa ta faaftai tele tato sponsors yo faaftai le tautu le MCO fa pe foi le SOS le ngato le tato pokame le ne fiafi ya tato pokame le baya so ato ya mal fai ngonde ne tau sa ya tatu te mafuta lava tatu pokalame on sulo lama fafta to tau le MCO fa pele SOS ya mnisho company mtanga ruangan malo yo olang ina nisho tatu pokalame fafta foi mai mo fa fonga mai la tru taliano ma u fata va yo to mauta malawa ya sa unor so fi fiau ni tele ya fa ngata ulanga la fota yao ave maleloto atoa maleloto malie ya man ya foi ya fo to ne fiafi tatu to filo ai foi vers fo ya son fo ba ulia se ola mas malos ni lo fo malanga le to ya ole tanu na tatu pokalame fa aftai la mai manga sa mo ngate sa mo nei so Stafford ke lope ma o mai le tautua male unanga ale fakasa TV ya fa usala sa matunga ngana masafatinonga fa mangalo le tautua le fakasa TV tatu to filo na ba yaso tapena fale nganga ita le tua tatu uma tatu maua sa sopa ia ta le lofa malanga le tu manu fa ngata ulanga soifua